Tikia Henzawl. Kum 2020 ahi, 2020 maw. Reception. Main gate kha huai a, a gal a kimu huai lampang ahi a, huai apat a tai suk ahi a. Hiai mun a, maw. Hiai mun kha gari khawlna parking ahi. Hiai a viewing gallery kha gal a om e. Va en tou di aw. Viewing gallery. Va kal tou himhim aw le. Khai chi dan ve. Golf kimawlna khua, huai gate bul lam, tua i etna kha gate bul lam ahi a. Huai apat a kipan suk hiai a. Paisuk, paisuk dan ve. Hiai nuai zawn lak a le maw. Om dan hi. Viewing gallery kha. A etna mun, a gal a etna mun ahi a. Nuam mahmah e, zeizai mai. Manipur a kha golf course, i chi hiam golf kimawlna om lam thei ahi kei a, Mizoram in a Thenzawl khua hiai a mun a nei a. Huai hi a lamdanna khat, i chi hiam a thupina khat ahi. Viewing gallery apat in a i kum khe ding a, huai a lawmte omna lam ah paisuk di. Hite kha lok khat chi mai in chin 12 vel. Om dan hi ve maw. 12 kia chu hilou hileng hiai. I nung lam a den a i lakna lak ah 12 vel om, hiai lam a leh bangzah hiam om nawn maw. Hiai bang hi a log house te lak a 13 nai ve maw. Hiai khang a leh tam e. Om suk zeizai. Paina sa lam apat leh lak suk nawn a leh, hiai a ban lam. Hiai in ahihleh equipment and maintenance shed a chi ua. Golf kimawlte vanzat khawng leh bawl ngaite, bawl dite omna leh a van koihna hi. Zai zai mai gari khong lam e. Golf kimawlte tuanna gari lem e. Ai kha. Gari tuanna bamam te ve, a nung a, a van koihna te maw. Zia a zam e. Khuta tol tho lem e. Hiai zaw, lou patanna hi. Lam en nawn le. Denai laksa kil khat a. Huai a. Golf kimawlna mun ahi a. Ban lam en suk lai aw le. Phalna neiloute kha hiai ban kha taisuak theilou chi ta ve maw. A kimawl dite lou kha. Taisuk suak theilou ve. Hiai hi. Assam a Silchar kiang lam a le. Chidan deuh khat a om a. A mun a va kila kha kei a. Hileh Mizoram a hiai kha a om sun ahihna hi. I la hi. Va hoh khak lailai chihna. Tui hi deidai na. Huai khanglam khawng leh om. Puanlap flag nih chidan deuh te leh khai uh e. Dena nasemte ka dot leh tuni a kimawl omlou hi a chi ua. A tangpi a gen in golf kimawl kichi hi mi hausa maimai hilou na, mi hausa mahmahte kimawl ahihna hi. A tamzaw kimawl theilou ding i chi hiam a, a kimawl dan theilou bang leh tamzaw kei dia inna hi. Niteng a kimawl di bang leh omlou kha ding a gintak huai hi. Thenzawl maw, Mizoram Tourism nuai a kha. Golf Resort kichi in 2018 kigelh ve hiai a chu maw. Paitou nawn le. Tangpi teng va ken zou nai kha. Tua kikik tou ta hi.